Mete semper despues di un parada, nos semper ta keda un mei ora, tin bia te hasta un ora extra pa vooral na e final di e parada. Pasobra e nan bia cosnan ta sosode, vooral bringamento. Dus bringamento, hendenan cu ta cay, kibra pia, asina. Pero na momento cu tur cos wordo geclear, te hasta nos tin e tres autonan di pafó di parada, cu si ta available pa cosnan cu no ta directamente e parada, no? Pasobra hopi bia despues di parada, hendenan ta bebe, nan tin cu bay bek cas, nan tin cu core auto y nos sa cu hopi ta core auto bou di influencia. Anto, ja, hopi bia, hopi accidente ta pasa ora cu carnaval a caba. Dus, pero pe parti nan hopi bia nos tin e autonan cu ta di pafó di parada y si tin mester, nos tin te hasta esunnan cu ta di parada tambe. Dus semper nos lo tin un backup. Prome actividad cu nos lo tin. Dus atrobe nos ta pidi hendenan pa ta consciente, ta cauteloso den trafico. Dus prome cu fakkel tambe hopi biaha nos sa maak mee cu sa tin diferente accidente pasobra tur hende ta pura pa yega parada y hendenan cu ta sufri di algun malesa cronico cu ta bay wak parada of cu ta bay den djele tambe mester ta cauteloso. Dus vooral cu tumamento di remedi y bebe alcohol hunto cu e remedi. Dus pa evita cu nan por bira malo of esaki ta haci nan malo. Dus e no ta un parada den dia, dus bo no tin e problema di e solo cu hendenan ta deshidrata. Dus pero tin hopi otro cosnan si cu ta un rol. Dus por tin hendenan cu ta bay cu cos di come cu ta daña, despues nan ta come ta bira malo. Dus tur esey nan ta cosnan cu nos ta tene cuenta cu nele. E bringamentonan vooral ta esunnan cu ta un risico mas grandi pa nos. Dus bringamentonan den grupo.